Cemût fasêso a dî: Nô o sin int di valôr e oms di mistîr par cont di vuere? Il fruçadôr di Moab e des sôs citâts al ven sù, e la flôr dai siei zovins e va jù al macel. Sentence dal re, Signôr des schiriis al è il so non. La ruvine di Moab e sta rivant, e la sô disgracie e ven di dute corse. Fasêt corot par lui, ducj vuatris siei confinants, e ducj chei che a cognossin il so non. Disêt: Cemût che si è crevade la uiscje de fuarce, il baston sflandorôs dal re. Dismonte de tô glorie, sentiti tal teren sec, int che tu sês a stâ di bon. Parcè che chel che al fische Moab al sta vignint sù cuintri di te, al sdrumarà lis tôs fuartecis. Fermiti adôr de strade e cjale, tu che tu sês a stâ in Aroer. Interprete chel che al è fuît o che al à scapolade. Domandie: Ce isal sucedût? Moab si ten malapaiât, parcè che lu àn sdrumât. Berlait e ciulait. Contait dilunc fûr dal Arnon che Moab al è fiscât. Al è rivât il judizi pal teritori de plane alte, cuintri di Colon, cuintri di Jaz e cuintri di Mefaat, e cuintri di Dibon, cuintri di Nebo, e cuintri di Bet Diblataim, cuintri di Kiriataim, cuintri di Bet Gamul, e cuintri di Bet Meon, cuintri di Kiriot, e cuintri di Bozre, cuintri di dutis lis citâts de tiere di Moab, lontanis e vissinis. Al è stât fruçonât il cuâr di Moab, e il so braç al è stât crevât. Sentence dal Signôr. Incjocailu, parcè che si è fat grant cuintri dal Signôr, e Moab che si rodoli tal so ingomut, e che al deventi un sbeleç ancje lui. No âstu forsit ridût di Israel? Lu àno forsit intivât framieç dai laris, che ogni volte che tu fevelis di lui tu scjassis il cjâf? Bandonait li citât e lait a vivi tes cretis, int di Moab, e fasêt come la colombe che fâs il nît jenfri des parêts di un foran. O vin sintût a fevelâ de superbie di Moab, al è superbeôs che mai, de sô rogance, de sô superbie, de sô braure, de rogance dal so cûr. O cognòs, sentence dal Signôr, la sô rabie, e je cence tignince. I siei discors no puedin par mai lâ in puart. Par chel o fâs un lament sun Moab, e par dut Moab o berli, o gem pai oms di Kircheres. Plui che vaî par Jazer, o vai par te, vignâl di Sibme. I tiei cjâfs a scjavaçavin il mâr, a rivavin a soreli a mont di Jazer. Su la tô vendeme e su la tô ricolte al è plombât il fruçadôr, e je sparide gjonde e ligrie dal bearç e de tiere di Moab. O ai fat sparî il vin dai turclis, il foladôr nol fole plui, il cjant nol sa plui di cjant. Pai berlis di Chesbon si à sintude la lôr vôs fin ta Elealè, fin ta Jacaz, di Zoar fin a Coronaim e a Eglat Selisià. Propit, parfin lis aghis di Nimrim a deventarin une desolazion. O fasarai sparî par Moab, sentence dal Signôr, chel che al va sù sui çucs e chel che ur ofrìs incens ai siei dius. Par chel il gno cûr al gem par Moab, tant che i flauts, e il gno cûr pai oms di Kircheres al gem tant che i flauts. Sichè duncje, e àn pierdût il vuadagn che a vevin parât dongje. Propit. Ogni cjâf al è rocât e ogni barbe e je taiade. Sun dutis lis mans a son tais e un sac sui ombui. Sore di ogni cuviert di Moab e intes sôs placis al è dut un lament, parcè che o ai parât a tocs Moab, come un crep che nol plâs plui. Sentence dal Signôr. Ce malamentri che al è ridusût! Ciulait! Cemût che Moab al à voltade la schene cun vergogne! Cussì Moab al è deventât un sbeleç e un spavent par ducj i siei confinants. Propit. Il Signôr al dîs cussì: Ve, si sbasse come l'acuile e al plee lis sôs alis sun Moab. Lis citâts a son cjapadis, lis fuartecis gafadis. In chê dì il cûr dai valorôs di Moab al deventarà come il cûr di une femine cu lis dois. Moab al sarà svinidrît, nol sarà plui popul, parcè che si è alçât masse cuintri dal Signôr. Terôr, trabochet e palisse a son sore di te, int di Moab. Sentence dal Signôr. Chel che al scjampe lontan dal terôr al colarà tal trabochet, e chel che al salte fûr dal trabochet al sarà cjapât te palisse. Propit. Jo o fasarai vignî cuintri di Moab l'an dal lôr cjastic. Sentence dal Signôr. Si fermin ta l'ombrene di Chesbon, cence pêl di vigorie chei che a scjampin, ma di Chesbon al è saltât fûr un fûc e une flame dal palaç di Sicon, che e à glotût i timplis di Moab e la crepe dai fîs che a berghelavin. Puar mai te, Moab, al è sparît il popul di Camos. Propit, i tiei fîs a son menâts vie in esili e lis tôs fiis in sclavitût. Ma o tornarai a meti in pîts il distin di Moab tal ultin dì. Sentence dal Signôr. Fin chi il judizi sul cont di Moab.